Parece que el destino nos ha reunido una vez más, James Raynor. Yo lo llamaría suerte. La suerte es un concepto puramente humano. Los protos vemos la simultaneidad de los eventos y sabemos que detrás de ellos hay un diseño superior. No importa cómo lo veas, el resultado es el mismo. En fin, ¿qué te trae hasta aquí, Artanis? Zeratul creía que el artefacto que ustedes tienen en sus manos, él lo llamaba la piedra, podría guiarnos hasta los Xel'Naga. ¿Dónde está Zeratul ahora? El prelado oscuro cayó en Ayur. Su última esperanza era que yo continuara su búsqueda y encontrara la forma de detener a Amon. Mierda. Siempre supe que esta búsqueda suya solo podía terminar de una manera. Fue una gran pérdida. Sé que lo considerabas un amigo. Pasé por un infierno para conseguir ese artefacto. Todo por sus malditas profecías. Perdí a muchos hombres. Si él quería que lo tuvieras tú, llévatelo, es tuyo. Pero ahora tenemos una ciudad que salvar. Debo recordarte que nuestra ley sagrada, el Dae-Ul, prohíbe estrictamente interferir con seres inferiores, a menos que exista una amenaza directa contra el Imperio. Tu decisión de ayudar a estos Terran es desconcertante. ¿Por qué das por sentado que son seres inferiores, Roana? ¿Crees que son prejuicios? Obsérvalos. Son poco sofisticados, primitivos. Se comunican a través de orificios, bocas. Muchos. Yo entre ellos. Solíamos pensar igual que tú, pero he visto su nobleza. Con el tiempo, tú también la verás. El escudo celestial está en graves problemas, compañero. Si no podemos reactivarlo, Augusto Grado recibirá un impacto de proporciones nucleares. Los soldados de la Fuerza Moebius están en la plataforma, y esos sujetos son unos suicidas. Prefieren morir antes que dejar que los capturemos. Esto no me gusta nada. El escudo celestial no durará mucho más. A este ritmo, quizá nos queden 10 minutos hasta que aterrice sobre la capital. Tenías razón, comandante. La Fuerza Moebius está deshabilitando los estabilizadores atmosféricos de la plataforma en este mismo instante. Quizá podamos reparar el daño, jerarca. Sí, suponiendo que la Fuerza Moebius deje algo para reparar. Artanis, si puedes eliminar a esas tropas, mis muchachos repararán los estabilizadores. Eso nos daría algo más de tiempo. Debemos actuar con celeridad. Necesitaremos usar la energía combinada de los 5 estabilizadores para detener el descenso de la plataforma. El estabilizador central está cerca. Si lo tomamos, podremos usarlo como base de operaciones para atacar a los otros 4. Cálculos de durabilidad actualizados. Comandante, tus vehículos de construcción pueden iniciar las reparaciones. Gracias, Artanis. Mis muchachos plantarán una torre de sensores aquí. Servirá para alertarte si los de la Fuerza Moebius pasan por esta área. Detecto un arma electromagnética cerca. El pulso que emanan estos dispositivos dañará lentamente a nuestros escudos. Pero sus reactores de solario quizás sean útiles. Es aconsejable destruir estos dispositivos. Mi conjetura era correcta. Podemos usar estos reactores de solario para mejorar el sistema de energía del núcleo solar. Detecto 2 más de estos dispositivos sobre la plataforma. Si es posible, deberíamos ir a buscarlos. La Fuerza Moebius está movilizando una fuerza de ataque hacia nuestro nexo. Preparen las defensas. Revisando cálculos de durabilidad. Excelente. Hay un equipo de reparación cerca. Atención. Parece que la Fuerza Moebius está reforzando los estabilizadores. Esto no va a ser nada fácil. Transposicionando el reactor de solario a la nave. Tercer estabilizador libre de fuerzas enemigas. Entendido. Que comience la reparación. Apuesto lo que sea a que los de la Fuerza Moebius están muy enojados. Hay muchas tropas protegiendo los estabilizadores. No ataques si no tienes la cantidad de fuerzas necesarias.
Cálculos de durabilidad actualizados. Solo queda un estabilizador en manos de los enemigos. Tenemos que apresurarnos. Estamos transposicionando el último reactor de Solario a la nave. Iniciaré la instalación tan pronto como pueda. Amigo Reino, el escudo celestial se ha estabilizado y la fuerza Moebius se retira. El almirante Horner tomará el control de la estación ahora. Debo decir que tengo una gran deuda contigo, compañero. Tus muchachos hicieron un trabajo excelente, Artanis. El escudo celestial está funcionando otra vez. Estamos por llamar a la caballería. Te veremos en la superficie para extraer la piedra. Te tengo malas noticias. Parece que nuestros amigos tuvieron la misma idea. Mientras peleábamos para llegar al planeta, invadieron el Palacio Imperial. Según los datos de seguridad, se llevaron la piedra. Mi mamá siempre decía, sobre llovido, mojado. No entiendo bien de qué nos sirve esa frase, querido Reynor. Yo tampoco. Espera, ha llegado un informe. Un equipo de evacuación de la Fuerza Moebius está camino a Puerto Bennett. Tienen la piedra. No podemos dejar que se escapen. No se ve nada bien, Artanis. Hay muchos muertos allí. Tenemos que eliminar a estos hijos de puta. ¿Cómo es posible que estos Terran cayeran bajo el dominio de Amon? Les asignaron una tarea secreta. Ocuparse de la seguridad de los laboratorios de híbridos del Dr. Narud. Después de que Valerian restableció el gobierno, la Fundación Moebius se esfumó. Las últimas transmisiones eran caóticas, frenéticas. Antes de darnos cuenta, los ataques ya habían empezado. Entonces Amon los convirtió en sus esclavos, su ejército. Son peligrosos, pero son solo el comienzo de la guerra que se avecina. Siempre fuiste un tipo optimista. La Fuerza Moebius está camino a Puerto Bennett con el artefacto. Tenemos que detenerlos antes de que se escapen. Bienvenido al Puerto Bennett, o a lo que queda de él. Los de la Fuerza Moebius se atrincheraron aquí para alejarnos del artefacto. Valerian está construyendo su base. Una vez que... ¡Ah! ¡Reynor! ¿Qué ocurre? Los híbridos están canalizando energía del vacío hacia la piedra. La disrupción psiónica resultante ha abrumado a los Terran. ¡Desplieguen los inmortales! Necesitamos artillería pesada para proteger a los Terran hasta que cese la disrupción. Te debo 2, Artanis. Mierda, sentí como si se me estallara la cabeza. La piedra se recarga, comandante. Seguramente la activarán otra vez en breve. Tenemos que recuperarla. Nunca estuve tan de acuerdo. Preparémonos, colega. Podemos construir inmortales en el complejo de robótica. Son muy efectivos para asediar a los enemigos y defender a nuestros aliados. Llegó la hora. Mis muchachos contra la Fuerza Moebius. Cuando las defensas estén listas, que empiece la diversión. La disrupción ha dañado a mis fuerzas. Hemos sufrido muchas pérdidas. Vamos a necesitar más tiempo para establecer las defensas. Hagan todo lo que puedan para mantenerlos a raya. Estamos en eso. Tu posición va a estar segura hasta que activen la piedra otra vez. Jerarca, varios de nuestros complejos de investigación del dominio nos informan que los están atacando. Si los rescatas, te daré toda la tecnología Protoss que hayan recolectado. Pronto presenciaremos otra nova disruptora. Recuerda que podemos aprovechar estos momentos para proteger a nuestros aliados de los híbridos o para atacar a la Fuerza Moebius. Hemos liberado un complejo del dominio. Ay, no puedo creer que todavía estemos vivos. Algunos de nuestros médicos se quedarán con ustedes. Quizás les sean útiles. Los atacantes han caído. ¡Avancen hacia la piedra! Comandante, nuestras fuerzas están listas. El dominio atacará a la Fuerza Moebius. La Fuerza Moebius ahora se dirige al Nexo. ¡Prepárense para la batalla! ¡Todos lo venerarán o callarán por siempre!
Atravesamos sus defensas. Tenemos que construir un par de búnkeres. La piedra emite energías poderosas. Estimo que se reactivará pronto. Hemos resistido el ataque de los híbridos. Sigan adelante, guerreros. ¡Mierda! ¡Qué dolor de cabeza! Gracias por la ayuda, Artanis. Marines, hagan retroceder al enemigo. Camino por las sendas. PCE del dominio. Establezcan una línea fortificada aquí. Gracias por su ayuda. Nuestros últimos navíos científicos se dirigen al frente de batalla. Buen trabajo. Área asegurada. Voy a montar algunas defensas. Gracias al cielo. Murieron casi todos. Solo quedan algunos Evamets. Los enviaré para ayudar a las fuerzas del emperador. Emperador Valerian, hemos asegurado todos los complejos que corrían peligro. Prometo que jamás olvidaré este acto de grandeza, jerarca. Ahora sí. Hicimos retroceder a la fuerza Moebius. Mierda. Mira este lugar. Ni los Zerg habían dejado la ciudad así. ¿Conocías a este guerrero? No. Pero conozco su historia. Conozco las de todos. Ninguno imaginó que todo terminaría así. Llegan informes de todos lados. Mundos del dominio devastados. Puestos de avanzada destruidos. Muchachos muertos por todas partes. Guerreros. La muerte es el destino de todos los guerreros. Y quizá también sea el nuestro. El destino no está escrito, Artanis. A mi parecer, si Zeratul creía que tú podías cambiar algo, esta lucha acaba de empezar. Tienes la costumbre de estrechar la mano de tus amigos, ¿no es cierto? Mándalos al infierno, Artanis.
Roana. Preservadora. Roana. Amon. Veo tus dudas, tu miedo. Estás tan solo, sollozando en la oscuridad. Déjame liberarte. Liberarnos a todos del sufrimiento de esta vida. El ciclo infinito de discordia y angustia llega a su fin. Tus palabras no son más que veneno, amor. Tus acciones solo traen muerte. Conllevan un propósito, el fin de un ciclo que nadie ha elegido. Su resistencia solo les traerá un sufrimiento inútil. Ya pasó, jerarca. Se ha ido. ¿Ahora entiendes por qué tienes que separarte del Kala? Su luz se ha extinguido. Lo mantendré fuera de mí. Resistiré. Pude sentir su ira. Vi su verdad. Si no cortas tu conexión con el Kala, tendremos que aislarte. Mantenerte en estasis. Conservaré el Kala sin importar lo que cueste. Si el precio que debo pagar es el encierro, que así sea. Mira, jerarca. Este material se autorregenera. No me extraña que los investigadores Terran ubicaran su origen en una era reciente. Según mis cálculos, tiene unos miles de millones de años de antigüedad, si no más. La visión de Zeratul predijo que esta piedra podría guiarnos hacia la esperanza. Pero, ¿cómo? Sí, guiarnos. Es un código que hay que descifrar. Parece que la piedra puede manipular energías, pero quizá ese no sea su único propósito. Creo que en su interior guarda su propio punto de origen. ¿Su punto de origen? Sí, prometo que descubriré cómo esto nos ayudará a llegar a los Elnaga. Redobla tus esfuerzos, Carax. No tenemos mucho tiempo. La influencia de Amon es más extensa de lo que había imaginado. Esta guerra recién empieza y nos llevará al límite. Zeratul creía que los Elnaga vivían y que nos ayudarían. Yo también he escuchado sus profecías. Se dice que los Elnaga vienen de un mundo que existe donde ninguno debería existir. Allí nace toda la vida de nuestro universo. Nuestros antepasados lo buscaron, pero no encontraron más que mitos. ¿Y tú? ¿Crees lo mismo que Zeratul? Zeratul mató a mi madre, Artanis. Siempre lo odiaré por eso. Mi desprecio hacia él no conoce límites. Razagal estaba corrompida por la reina de las cuchillas, matriarca. Sí, eso lo sé ahora. Pero la razón no gobierna a las emociones. Y esa es una creencia que tu casta quizá no comprenda tan bien como la nuestra. Zeratul también sufrió por ella. La culpa lo llevó a descubrir las profecías ancestrales, a encontrar esperanza para nuestro pueblo. Perdóname, pero no puedo depositar mi fe en las palabras de un exiliado. Oh, ¿qué tal, su realeza? Esto es raro. Nunca en mi vida había hablado con un Protoss. Si hay algo que aprendí de tu comandante Raynor, es que no somos tan diferentes, Rory-Swan. Sigue con tu informe. Bueno, el artefacto, la piedrita es toda tuya. Estamos en pleno proceso de transmitir toda nuestra información a tu ingeniero. Te lo agradezco. Envíale mi agradecimiento al comandante Raynor. Yo le digo, compadre.
padre? Zeratul, viejo amigo. Tengo la piedra que, según tus dichos, nos llevará a la salvación. Pero no podemos derrotar a Amon solo con fe. Cuando me convertí en jerarca, me revelaron la ubicación de un lugar donde nuestros científicos Kalai hicieron experimentos con armas secretas. Dentro del complejo de Glacius ha renacido el programa purificador. Tenemos que recuperar esta poderosísima tecnología. El complejo de Glacius. Su interior alberga el arsenal más grande que el Imperio ha desarrollado. Allí se llevó adelante el programa de resurrección de los purificadores. Purificadores, el arma prohibida. El cónclave los encerró para que nunca los reactivaran. Los antiguos purificadores no están aquí, preservadora. Aún están encerrados. Aquí, en Glacius, nuestros investigadores han desarrollado prototipos de armas inspirados en esa tecnología antigua. Hablas con palabras de una casta superior, Kalai. Eso es una herejía imperdonable. Las fuerzas de Amon nos superan. Estamos al borde de la aniquilación. Si esta tecnología puede servirnos de ayuda, la usaremos. Sus sirvientes. ¡Preparen a nuestros guerreros! Los Taldarim. No se los ha visto desde León del Conflicto, antes de que los protos se unieran bajo la luz del Kala. Me temo que han regresado hace un tiempo, Roana. Durante años creímos que eran sirvientes fanáticos de los Xel'Naga, pero en realidad se habían entregado a la voluntad de Amon. No entiendo cómo un ser puede elegir seguir a Amon. No lo sabemos. Los Taldarim se llaman a sí mismos los elegidos, pero desconocemos para qué los ha elegido Amon. Son enemigos peligrosos que ayudaron a forjar a los híbridos y derramaron sangre en nombre de nuestro peor enemigo. Protos contra protos. El Daeul exige represalias ante tal ofensa. Hay que destruirlos. Si ese es su destino, que así sea. Las tecnologías armamentistas de los purificadores que se han investigado aquí podrían ser muy útiles para nuestro arsenal. Eso espero. ¿Qué me dices de los temores de Roana? ¿Son fundados? Los Kalai de Glacius han realizado prototipos con buenos resultados. Se dice que estos experimentos son idénticos a los templarios originales. Un subproducto de análisis cuánticos predictivos. Fueron y serán solo máquinas. No les des tanto mérito, Carax. Nosotros también somos máquinas de origen biológico. A menudo me maravillo con la arquitectura, el diseño, la construcción esmerada de nuestra forma, nuestra maquinaria. Los Xel'Naga nos forjaron como nosotros forjamos a los purificadores originales. Si queremos obtener la tecnología de los purificadores, debemos movernos rápido. Los Taldarim están preparándose para atacar el complejo. Jerarca, parece que los Taldarim están disparando el rayo de desplazamiento de fases de su nave nodriza contra las defensas orbitales de Glacius. Soy Alarak, el primer ascendiente. Mi misión es destruir este complejo. Buscas la bóveda tecnológica, pero llegas tarde. Quedará en ruinas como el resto de este mundo patético. Usen el tiempo que tienen para retirarse de este sistema. O quédense aquí y vean cómo sus fuerzas arden. Me importa poco lo que decidan. Sus cálculos no son perfectos. Si comenzamos ahora, nuestras fuerzas podrían salvarse del rayo de desplazamiento. Entonces lo haremos. El rayo de desplazamiento está avanzando. Tenemos que llegar a la bóveda antes de que la destruya. Detecto que una fuerza Taldarim se agrupa cerca de nuestro nexo. Debemos prepararnos para el asalto.
Espera. Estos centinelas quedaron abandonados. Déjame activarlos. Nos servirán para recuperar los escudos de los guerreros cercanos. Y listo. Ahora nuestros portales están calibrados para transposicionarlos. Nuestras fuerzas están cerca del rayo de desplazamiento. Tenemos que estar atentos para que no nos alcance. Los Taldarim han bloqueado esta ruta con un campo de fuerza. Tendremos que buscar un camino alternativo para destruir su fuente de energía. Parece que los científicos de la estación también almacenaban solario en bruto aquí. Si es posible, vayan a buscarlo. ¡Excelente! Hemos recuperado solario. ¡Ah! ¡Más centinelas! Los activaré ahora mismo. Los guerreros de Alarak han establecido una gran fortaleza aquí. Retrocedan, templarios. No tenemos tiempo para atacar su base. Creo que nuestras fuerzas están buscando un poco de emoción, jerarca. Activando centinelas cercanos. Jerarca, detecto movimientos en la flota Taldarim. Hay muchas señales de transporte en las proximidades del complejo. Prismas de transposición. ¡Qué ingenioso! Alarak está activando las antiguas defensas del complejo para usarlas contra nosotros. Hemos obtenido otra muestra de solario. Hemos conseguido todas las muestras de solario en bruto. Están en perfecto estado. Deberías verlas. Adquiriendo acceso. Trabaja rápido, Forjafaces. Apunta el disruptor a su ubicación. Tengo las coordenadas. Transposicionando el contenedor a la nave. No eres tan débil como pareces, Artanis. Nos volveremos a ver. Las armas de los purificadores están a salvo en la lanza de Adun. Un momento. También hay un prototipo de guerrero. Tendré que examinarlo con más detenimiento. ¿Querías verme, Forjafaces? Artanis, es bueno volver a verte, joven ejecutor. ¿Fénix? ¿Cómo es posible? Fue su personalidad la que seleccionaron y clonaron para el prototipo del purificador. Teniendo en cuenta tu amistad con la personalidad de origen, cree que lo despertaron de la estasis y lo convirtieron en un dragón. ¿Por qué estás aquí, Fénix? El propio Aldaris me indicó que debía venir a Glacius y servir a los templarios. Es el último recuerdo de su red de memoria. Los grandes templarios aún estaban codificados por orden del cónclave. ¿Sabes algo de los experimentos que se hacían en Glacius? ¿Por qué Aldaris te dio esta orden? Soy un guerrero, viejo amigo. Lo sabes bien. No me corresponde cuestionar las órdenes de un juez. Su construcción es muy avanzada. Un casco de adaño compuesto por una malla de compresión de trilio. Parece que fue el primero en la reactivación del viejo programa. ¡Basta! He peleado demasiado por la voluntad del cónclave. No me pueden examinar como si fuera un espécimen. Soy un templario y me he vuelto a reunir con mis amigos más queridos. ¿No es un día glorioso? Por supuesto, tienes razón. Carax, estas pruebas ya no son necesarias. Fénix, bienvenido a bordo de la lanza de Adun.